E aloha mai kākou e nā hoa hānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo i nā lā hope nei. ʻO wau ʻo Lono ʻIkuwā a naʻu nō e hoʻokele ana i kēia, ʻaʻole hoʻokele ana i ka haʻawina, akā naʻu nō e, e aloha aku i nā poʻe e hoʻolohe mai ana. A me ia manaʻo e noi aku ana au iā Pōmaikaʻi i ka pule wehe ʻana mai. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana me uh, kēia haʻawina i hoʻomākaukau ʻia. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi iā mākou, i hiki ke aʻo a ʻike i nā mea koʻikoʻi o kēia haʻawina a e hoʻopōmaikaʻi iā Kēhau ma kona uh, aʻo ʻana i kēia haʻawina i kēia lā. E huikala mai i ko mākou lawehala ʻana a e kōkua mau iā mākou uh, ma ke, ke ala kūpono. Uh, aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A mahalo iā ʻoe, Pōmaikaʻi no ka pule ʻana mai. A makemake nō wau e hoʻākāka no kēia panela nei, ua hiki nō hoʻi mākou i ka hapa o ka makahiki. ʻEono mau mahina aku nei i ka ma mua pono o ka hoʻomaka ʻana ka makahiki hou. Kelepona aku wau iā Keliʻikanoe, E, Keliʻikanoe, pehea kou manaʻo? Inā mālama kākou, hoʻomau kākou i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo a ke Akua ma Zui. A pehea lā, maikaʻi, e noi aku kākou i kekahi mau hoahānau o ka ʻekalesia e komo. No laila, ʻo ia kā kākou i hana aku ai, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole kākou e uku ʻia ana, A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole kākou i mākaukau no kēlā me kēia haʻawina. He poʻe maʻamau kākou ma ke ola ʻana, hele kākou i ka hana, mālama kākou i nā kuleana ma ka hale. Noʻu iho, ʻaʻole wau i heluhelu kekahi o kēia mau moʻolelo ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, kekahi manawa, hemahema ka ʻōlelo, he mau huaʻōlelo hou e e aʻo ana. A ua nānā aku wau i kekahi mau pukana ma mua, a lohe aku wau i ka hemahema a me ka hewa o kuʻu puana ʻana i kekahi mau huaʻōlelo. No laila, nā poʻe polopeka e hoʻolohe mai ana, e ʻoluʻolu, e, e inu i ka wai pipiʻi, i ʻakaʻaka nō hoʻi ʻoukou. Hoʻomaopopo wau i kekahi huaʻōlelo uh, no ka, ka hea kēlā manu i lawe mai ai i ka maluhia, i hōʻike ʻia mai i ka maluhia, ka nū, ʻaʻole ka nūnē. Akā, ua puana hewa wau, ua ʻōlelo aku wau, oh, ʻae, ua hoʻolele ʻia kēia manu nēnē. ʻAʻole he manu nēnē, ka nēnē e noho ana ma Hawaiʻi nei. Ka ʻike ʻoukou kēlā manu? Ka nūnū, ʻeā? Ka... E ka nūnū nō hoʻi, a ʻo ia, e Pōmaikaʻi, ka nūnū, ʻaʻole ka nēnē. Akā, ua hoʻohawaiʻi ʻia, eh? Pehea, he nēnē a me ka nūnū, he pili nō hoʻi, pehea lā? ʻIke kākou aloha nui ʻia ka Hawaiʻi, eh, e ke Akua. Ka momi o ka Pākīpika. A me ia manaʻo, e, e kono aku wau iā, hāʻawi aku wau iā Kēhau i kēia manawa, nāna nō e alakaʻi i ka haʻawina. Mahalo. Mahalo iā ʻoe, Lono. A ʻo ia, no laila, e kaʻana ana wau kēia. Mahalo i ke ahonui. Eia nō kākou ma kekahi haʻawina hou no kēia pule. Mahalo i ke kipa ʻana mai. No laila, eia nō ka haʻawina no kēia lā ma ʻelua nā aliʻi, nā moku, nā mokuna ʻelua a hiki ka ʻehiku, kala mai ka pua. A ʻo ia. No laila, kapa ʻia kēia, aia he kāula i ʻIseraʻela. Um, eia nō kekahi kiʻi ʻike maka o ʻElisai, eia nō kēia wahi uh, kāula e uh, nānā ana iā ʻElia e piʻi aʻe i loko o ka puahiohio i ka lani. No laila, e uh, kālele ana kākou ma ia moʻolelo i kēia lā e, a e hoʻopili ʻia ana ma kekahi ʻano iā kākou. ʻaʻole ma kekahi ʻano, e hoʻopili ʻia ana iā kākou. Um, no laila, e hoʻomaka ana kākou me kēia mau nīnau. E um, heluhelu ʻia ana kēia mokuna, mokuna ʻelua, nā paukū ʻehā a ʻelima, a makemake wau e noʻonoʻo kākou i kēia mau nīnau. A iā kākou e heluhelu ana i kēia mau nīnau, aia nō kekahi kiʻi e kālele ana, um, ʻo uh, ʻElisai lāua ʻo ʻElia. ʻO ʻElia ka mea e uh, hōʻaʻahu ana kekahi ʻaʻahu ma luna o uh, ʻElisai. No laila, eia nō ka nīnau. Ka nīnau mua. No ke aha a, a pehea ʻo ʻElisai i hōʻike aku i ka hilinaʻi iā ʻElia? Laila ka nīnau ʻelua, pehea ʻoe e ʻike ai i ka maluhia i kou ola i kēia mau lā? A hiki paha ke hoʻopili i ka hilinaʻi kekahi. No laila, eia nō nā paukū e heluhelu ana i kēia lā a hoʻopili i kēlā mau nīnau ʻelua i hōʻike um, ʻē ʻia mai ai. No laila, makemake wau e noi haʻahaʻa iā ʻAhulani e heluhelu i kēia mau mea e ʻelua ke ʻoluʻolu. Hiki nō. Mahalo. ʻĪ akula ʻo ʻElia iā ia, E, ʻElisai ē, ke nonoi aku nei au iā ʻoe, e noho ʻoe ma ʻaneʻi, no ka mea, ua hoʻouna mai ʻo Iēhova iaʻu i Ieriko. ʻĪ maila kēlā, Ma ke ola o Iēhova, a ma ke ola o kou ʻuhane, ʻaʻole au e haʻalele iā ʻoe. A hele pū lāua i Ieriko. A hele maila nā haumāna a ka poʻe kāula ma Ieriko i o ʻElisai lā. ʻĪ maila iā ia, Ua ʻike anei ʻoe, e lawe auaneʻi ʻo Iēhova i kēia lā i kou haku mai kou poʻo aku? ʻĪ akula kēlā, ʻAe, ua ʻike au, e hāmau ʻoukou. Mahalo iā ʻoe. No laila, um, kēia e, e ho, um, hoʻi nō kākou i nā nīnau e pili ana kēia mau kaula ʻelua no ʻElisai lāua ʻo ʻElia. Uh, makemake wau e nīele aku ia, um, iā kākou, a hāpai mua paha wau i ka manaʻo. No ke aha a Pehea ʻo ʻElisai i hōʻike aku i ka hilinaʻi iā ʻElia? No laila, ua nīele ʻia e, e hele pū me ia, a ʻo ka, a he aha lā kā ʻElisai i ʻōlelo ai a pane ai iā, iā ʻElia, kala mai. A ʻo kāna i pane mai ai, ʻaʻole wau e haʻalele ana iā ʻoe. No laila, me ia manaʻo i hāpai ʻia ai, i hōʻike ʻia ai ma ka paukū, pehea kēlā he, he hilinaʻi iā ʻElia? Makemake wau e nīele aku iā ʻoukou, e nā hoahānau o kēia wahi panela nei, e pane mai ke ʻoluʻolu. He manaʻo? E he manaʻo koʻu, a e, e nā, inā e nā, ne, nā, nānā kākou i kēia mau uh, kaula ʻelua. Uh, ʻo ko lāua inoa ʻo ʻElia a me ʻElisai. ʻEā, ma ka ʻōlelo haole he Elijah a me he aha? Elisha. Elijah a me El, ia ʻano paʻakikī no ka mea, ʻano like ka puana ʻana a me ka lohe ʻana. Akā, ka mea nui i loko o ko lāua inoa, ʻo ia hoʻi ʻo ʻEu. ʻO kēlā ʻEu no ke Akua kēlā, Elohim, ʻeā, no kēlā ʻEu, ʻo ia hoʻi ka inoa o ke Akua. No laila, ma loko o ko lāua mau inoa, ka ka mana a ke Akua. A inā e noʻonoʻo kākou no ʻElia, ua makemake ʻo ia e hāʻawi pio, mamake ʻo ia e haʻalele i kona kuleana, a ua paupauaho ʻo ia ma kekahi ʻano no ka ʻino o ka lehulehu. Akā, ua ʻike kākou i ka mana, i ka mana nui a ke Akua. i ka hoʻohāʻule hou ʻana mai i ka ua. ʻEā, no ka mea, na ʻElia i hōʻike i kēia mau poʻe aliʻi a me nā ka lehulehu, ka hewa o kēia mau kāhuna, kēia mau kāula ʻoiaʻiʻo ʻole. Ua lanakila ʻo ia i ka ka hoʻā ʻana i ke ahi, ʻeā, ma o ka mana o ke Akua mana loa. No laila, ua loaʻa iā ʻElia kēia mana, akā ua luʻuluʻu nō hoʻi kona naʻau, a ia manawa nō i hui ai ʻo ia me ʻElisai. A ʻano like me ka ʻoihana i kekahi manawa, hana ʻo ia no kekahi ʻoihana lōʻihi, hele a kaumaha. Mamake e hāʻawi pio, auē, ʻaʻole holomua ka papahana, mamake e hāʻawi pio. A laila, hele komo mai kēia new blood, ʻeā, komo mai kēia ʻōpio i loko o ʻoihana a hōʻeuʻeu, ʻeā, e hoʻonui aʻe i kou ʻiʻini e hoʻokō i ka mea i hoʻomākaukau ʻē ʻia. No laila, ʻo kēia ʻōpio, ʻo ia hoʻi ʻo ʻElisai, ʻaʻole wau e haʻalele ana. Naʻu nō e kōkua, ʻo wau kou kōkoʻolua, ʻaʻole wau e haʻalele ana, e ʻElia. ʻAe. Mahalo iā ʻoe e Lono. ʻAe, ua hi, ua hiki nō ke ʻike i kēlā. Mahalo ma ka wehe, ma ka wehewehena. A ʻike pū ʻia ma ke kiʻi nei ka, um, ka hilinaʻi paulele um, nui i, i kona kōkoʻolua, ʻeā, iā ʻElia e pili ana kona mana, kona aloha i ke Akua, ko ʻElisai makemake e pili me ia wahi kanaka. A no laila, a me ia manaʻo i noʻonoʻo ai ka hāpai ʻia ana kēlā manaʻo o ka hilinaʻi iā ia, iā ʻElia. A laila, um, ʻoiai, e like me kā Lono i, i hāpai ai, e pili ana nā, nā ʻano pilikia nui i hāpai i, um, i hōʻike ʻia ai ma ka, uh, ma ka Paipala. Ma ia wā o kēlā pōʻaiapili, ua nui uh, ka ʻīnea e like me kēia mau lā, ʻeā, no laila, um, Makemake ʻo um, makemake wau e hōʻike mai ʻoukou e pili ana ka maluhia. Pehea e hiki ana ke ʻike ka maluhia ka, uh, i loko o kou ola ponoʻī ʻoiai nui ka pilikia a puni ou, a puni ʻoe, ʻeā, a puni o kākou. A e like me kēia wā uh, o lāua ʻelua um, e hoʻāʻo, e ʻumeʻume, e um, aʻo aku i, i ka poʻe ma laila um, ma ia wā. Uh, nui nā kanaka piliwi ʻole, nui nā kanaka piliwi. Uh, So, no laila, makemake e, um, e hōʻike, ʻae, e hilinaʻi ana wau i ke Akua, e, um, ʻoiai, piliwi nui wau i ke Akua, hiki nō ke, uh, ʻo wau nō ka waha e ʻōlelo ana i kēia mau poʻe, ʻae, e hahai mai, no ka mea, me ke Akua nō e, uh, e noho mai ai, uh, ma laila nō ka lanakila, yeah, ʻaʻole, ʻaʻole nō e, uh, e piholo ana i nā hilinaʻi paulele um, e hilinaʻi i ke Akua. So inā pēlā, inā nō kākou e, um, e piliwi mau ana i loko o ke Akua, e like me kēia mau poʻe kāula ʻelua, pehea e hōʻike ai e ʻike ai i ka maluhia i loko o kou ola ponoʻī i kēia mau lā. Hiki paha kekahi ke hōʻike i kekahi laʻana o ke ola, o kou ola, ke ʻoluʻolu. ʻO kekahi mea aʻu e noʻonoʻo ana, ʻo ka, ʻo ka mea kahi a hoʻoholo ʻia ma ʻAmelika a me ka uh, hopena i ili mai ma luna o ka poʻe uh, iaʻu e nānā ana ma kēlā mea ʻo ka social media. um, hoʻomaka wau e ʻimi uh, no ka nanea a ʻike wau. i ka huhū o ka poʻe ma muli o ka hoʻoholo ʻana o nā luna kānāwai o ʻAmelika no ka pāpā hou ʻana i ka a poina wau, ua hōʻike ʻia ka, ka, ka huaʻōlelo no ka hoene a, a ʻo ka ka hoʻōki ʻana i ka ke ola ʻana o ka pēpē i loko o ka wahine. A no laila, ʻo ka hopena, um, he huhū, huhū ka nui o ka poʻe, ʻoiai ʻo ka manaʻo ʻaʻole hiki i ka wahine ke hoʻoholo nona iho, nona iho. Um, akā ma ka ʻike ʻana i ka ka poʻe ma Portland paha a me ka poʻe ma you know, e huhū ana a hoʻomaka paha kekahi kaua liʻiliʻi ma waena o ka poʻe ma nā ʻaoʻao ʻelua. A pēlā nō i kēia mau lā no nā mea nui a pau. Loaʻa ka ʻeleʻele me ke keʻokeʻo, a laila huhū ka poʻe ma nā ʻaoʻao ʻelua ma nā mea a pau. A no laila, pehea, pehea wau e ʻike ai i ka maluhia i koʻu ola, a hoʻi wau i ka pule ma nā Lāpule a pau, a hoʻomaopopo ʻia wau, maikaʻi, maikaʻi kākou. A e hilinaʻi mau, e hoʻomau i koʻu kuleana, e pule mau, e heluhelu mau, e, e hele i ka hale laʻa, a me a me a me a me. A laila, e maluhia ana. No laila, um, me kēlā mau mea uh, maʻamau a pau e ʻike ai um, i ka maluhia, no ka mea, ke haʻalele i kēlā mau mea, a nānā i ka poʻe o ka honua, hiki ke hele a makaʻu, piʻoloke, a pupule, a komo i kēlā ala huhū kekahi. No laila, ʻae, pēlā wau e hana ai. Mahalo iā ʻoe, Keliʻikanoe. Um, ʻo kekahi mākia i loko o kuʻu wā um, i kēia mau lā, ʻo ia nō ʻo Aloha Ke Akua. Um, ʻoiai pōkole ʻano uh, papaʻu ma kekahi ʻano ʻeā, akā hohonu nō kona manaʻo nui no ka mea inā nō he aloha kou mai ke Akua mai kēlā. No laila, e like me kāu i ʻōlelo mai ai e Keliʻikanoe, e pili ana ka huhū, ʻo ia ka ʻēkoʻa o ke aloha, ʻeā, um, nā mea i pili i ke Akua, no laila, ʻae, makemake e kāpae ʻia kēlā, e puhi aku i ka ʻawaʻawa nā ʻano mea ʻino, a komo ka maluhia no ka mea, ʻo ia nō nā hua o ke Akua, ʻo ka maluhia, ke aloha, ka lokomaikaʻi, yeah, a ʻo ia nō, i loko o kēia wā pōpilikia o kākou e mau ana ke, ka hiki ke ʻimi i ka maluhia i ke ola. ʻAe, mahalo. No laila, um, e hoʻomau kākou me kēia mau paukū ʻelua o ka ʻewalu a i ka ʻeiwa. No ka mea, e like me kēia kiʻi e hōʻike mai nei, aia nō ʻo ʻElisai ma ʻaneʻi e nonoi ana iā ʻElia i kekahi mea nunui loa. Um, no laila, e um, heluhelu ʻia ana kēlā noi āna e noi ana. Um, e ʻimi, he aha lā ia mea, a pehea lā kā ʻElia pane iā ia kekahi ma hope iho. No laila, um, eia nō nā nīnau. No ke aha lā paha ʻo ʻElisai i noi ai kāna noi nui iā ʻElia, a laila ka mea ʻelua. Pehea lā ʻo ke Akua i hoʻopōmaikaʻi aku iā ʻoe i kēia mau lā? So, um, makemake wau e noi aku iā Pōmaikaʻi ke ʻoluʻolu e heluhelu mai kēia mau paukū ʻelua. A lawe akula ʻo ʻElia i kona ʻaʻahu, a ʻopiʻopi ihola, a hahau ihola i ka wai, a hoʻokaʻawale ʻia aʻela ia ma ʻō a ma ʻō, a hele aku lāua a ʻelua i kēlā kapa ma ka ʻāina maloʻo. A hiki akula lāua ma kēlā ʻaoʻao, ʻī akula ʻo ʻElia iā ʻElisai, E nonoi mai ʻoe i ka mea aʻu e hana aku ai nou, ma mua o kuʻu lawe ʻia ʻana mai ma mua o kuʻu lawe ʻia ʻana mai ou aku lā. ʻĪ maila ʻo ʻElisai, Ke nonoi aku nei au iā ʻoe, i pāpālua o kou ʻuhane ma luna oʻu. Mahalo iā ʻoe. No laila, um, I loko o kēia pōʻaiapili, aia nō a ʻike, ua ʻike nō, ua ʻike ʻiʻo nō ʻo ʻElisai e haʻalele ana kona kōkoʻolua ʻo ʻElia, e lawe ʻia ana ʻo ia i ka lani. Ua ʻike maka nō, a ua ʻike ʻiʻo nō ʻo ia. No laila, ma mua o ka haʻalele ʻana o ʻo ʻElia, ua makemake ʻo um, ua makemake ʻo ʻElia e nīele aku iā ia, he aha kāu, he, he aha kāu noi ma mua o koʻu haʻalele ʻana aku? Um, no laila, he aha lā kā ʻElisai i ʻōlelo ai? He aha kāna i noi nui ai? Uh, no laila, ua hoʻokahu, uh, kahiauli ʻia kēia, ʻo ia nō ʻo pāpālua o kou ʻuhane ma luna oʻu. No laila, makemake e pālua kona ʻuhane, ʻuhane ikaika, a makemake e pālua ia uh, ma luna ona, a kau mai ia ʻuhane ma luna ona. Um, Me ia manaʻo, no ke aha paha i ko ʻoukou manaʻo, makemake e nīele aku, pehea, no ke aha lā paha i ʻo ʻElisai i noi ai kāna noi nui iā ʻElia? Pehea ko ʻoukou manaʻo, no ke aha paha i noi ʻia ai kēlā? He manaʻo paha ko kekahi? Ke kauohi nei au iaʻu iho i hiki i nā poʻe ʻē aʻe o ka panela, panela ke ʻōlelo. Mahalo. ʻAe. A he, he hōʻihi kēia, he hōʻike kēia o ka hōʻihi a ʻElisai iā ʻElia. A ʻike nō hoʻi kākou i ka mana o ka ʻoihana kahuna, he ʻano a hoʻoili kēia a a, a ʻElia iā ʻElisai i ka mana o ka ʻoihana kahuna. ʻO ka ʻaʻahu, e, ʻo kēia ʻaʻahu pili nō hoʻi i nā kī, pili nō hoʻi i nā kī o ka ʻoihana kahuna. A he aha kāna i hōʻike aku ai? I ka hoʻokaʻawale ʻia ʻana o ka wai mai ka ʻāina maloʻo. Oh, he aha? He aha kāna i hana aku ai? Hahau ʻo ia a ʻAe. Puka mai ka wai. ʻAe, ʻo ia nō. Yeah, no laila, he, he ʻano, he hoʻi hou kēia i ka manawa a Mose mā, ʻeā. I ka ho, hōʻike pū ʻana kēia mana like a nā poʻe kāula. No laila, he ʻano mo, ke hōʻike ʻia nei ka moʻokūʻauhau o ka mana o, o kēia ʻoihana. No laila, he, he hōʻike hōʻihi maoli nō kēia a ʻElisai i kona kaikuaʻana, ʻeā, i pāpālua kou ʻuhane ma luna oʻu. Nani kēlā manaʻo. A ʻike nō hoʻi kākou i ka manaʻo ʻike pāpālua, ʻeā, e ʻike i nā mea i ʻike ʻole ʻia e ke kanaka. ʻEā, e ʻike ʻia nā mea ma o nā maka o ka ʻuhane. Mahalo e Lono. uh, makemake wau e, uh, e hoʻomaopopo aku iā kākou. Nani nō man... Nani nō nā manaʻo o kākou a pau. A, um, e hiki ana nō ke pane ʻia nā nīnau. ʻAe, hiki nō. Akā, mahalo iā ʻoe e Nono i ka pane ʻana mai. Um, a laila, pehea lā ʻo ke Akua i hoʻopōmaikaʻi aku iā ʻoe i kēia mau lā? No laila, kekahi manawa, kau mai nā kuleana ma luna o kākou, ʻeā, no ka mea, like me ka mau, ua hiki nō ke, ho, ke ʻauamo i ia kuleana. A no laila, inā nō hoʻoili ʻia kekahi kuleana ma luna ou, pehea lā um, ke Akua i hoʻopōmaikaʻi aku iā ʻoe? No laila, makemake e nīele aku iā ʻoukou, inā nō he wā i loko o kō ola i ʻike maka ai nā pōmaikaʻi o ke Akua ma luna ma muli o ka ʻauamo ʻia kekahi kuleana. He manaʻo paha ko kekahi? Hiki iaʻu ke walaʻau e pili ana i ka ʻauamo ʻole i ka pilikia hala mai. Um, ʻike ʻoukou, inā nānā ʻoukou e ka lehulehu i kēia um, uh, papa kēia mau papa ma Kula Kāpaki, ʻike ʻoukou kekahi manawa, ʻano nāwaliwali wau um, kaʻu hana ma ka hale pule a ʻo kēia papa ʻo ia nō koʻu uh, ʻano ikaika kēia mau lā, ʻo ia koʻu hoihoi he aha lā. Akā nō naʻe, um, ma muli o ka ʻauamo ʻole i kekahi kuleana ma ka hale pule, um, a ua lawe ʻia e ke Akua kekahi pōmaikaʻi mai iaʻu mai. A laila, um, ua kīpeku ʻo ia i koʻu ʻelemu, e Leone, pono ʻoe e hoʻi hou i ka hale pule. Um, ua hoʻomaka wau e hana i kekahi mau mea, kekahi mau mea liʻiliʻi a i koʻu hoʻi hou ʻana e komo piha i ka hanana me ke Akua a Iesū Kristo. Akā nō naʻe, um, mau nō ka lohi, ka mālie, a ua ʻano hoʻoholo wau ma ka lolo, ma ka ʻike, oh, pono, e hana ana wau kēia, akā ʻaʻole wau i, i hoʻokō. No laila, uh, ua kī, ʻōlelo wau i koʻu pīhopa, ʻae, ua kīpeku um, ʻia e ke Akua iaʻu no, i hiki iaʻu ke hoʻi me ka wikiwiki. No laila... E, ma, ma muli o, ma muli o kou inoa, e, Leone. Malia, e, kou inoa hoʻi. ʻAe. ʻO ia ke kumu. No laila, ua um, kēia mea ʻano pili i ka hale laʻa. Um, ʻaʻole wau i ma ʻaʻole wau i hele i ka hale laʻa. Ma, ma hope o COVID, ua pau ka palena, ʻaʻole wau i hoʻi hou i ka hale pule, ʻaʻole wau i hoʻi hou a komo hou a, a loaʻa kēlā kāleka, kēlā ʻaʻole ka palapala, akā ke ʻae, ka ʻae i hiki ke hoʻi hou a holomua hou i ka komo ʻana i ka hale hale laʻa. No laila, ma muli o kēia ʻano mea kūpono ka hele ʻana a kiʻi ka ka palapala no ka no ke komo ʻana i ka hale laʻa. A ua komo wau i kēia kakahiaka ʻānō, kēia kakahiaka kala mai, a kamaʻilio wau me ka pīhopa, kekahi mea ʻaʻole kō, akā nīnau mai ka pīhopa iaʻu, a e hoʻomaka ana ʻoe e hana i kēia mea, a ʻōlelo wau, ʻae, e hoʻomaka ana nō wau, mahalo nui. A haʻi wau iā ia ka ʻoiaʻiʻo, ka nāwaliwali, ka moloā paha no ke komo ʻole. Um, ʻaʻole wau hilinaʻi ʻole, a uh, just ʻokoʻa ka noʻonoʻo kēia mau lā. No laila, hauʻoli loa wau i kēia lā, ua hele wau walaʻau me ka pīhopa ma hope koke o kēlā A kalaiwa wau a puni o um, ke kaiāulu a kū wau ma mua o ka uh, hale laʻa hou, ʻaʻole pau ke kūkulu ʻana ke hoʻonaninani nei ka hale laʻa ma Saratoga Springs. Kū wau ma laila, loaʻa ka nīnauele me ka uh, oh! ʻAkahi nō mākou i walaʻau pili ana ka huaʻōlelo no stake. Hoʻomanaʻo mai iaʻu. Mahele ʻāina. Mahele ʻāina? ʻO ia hoʻi, ua kamaʻilio wau me ia, a no laila, hiki iaʻu ke hele hou i ka hale laʻa, ua kō, pōmaikaʻi ʻia. Um, eia nō naʻe, um, a mahalo ke Akua ma muli o ka loaʻa o kēlā palapala, um, hiki iaʻu ke holomua me kekahi mea ʻē aʻe ma koʻu ola. A akā nō naʻe, ʻaʻole wau i hoʻolālā e hele i ka hale pule i kēia lā ma muli o kekahi mea ʻē aʻe. Um, iaʻu i kalaiwa hou i koʻu hale, ua hoʻoholo wau, a ʻaʻole hiki iaʻu ke hele i kēia mau nīnauele ʻelua a a hoʻoholo e holomua me ka maikaʻi a pēlā aku a a i ka hale pule. Koʻu manawa mua ma kēia ʻāpana hou, ʻo ia hoʻi ʻo Nine So Fine or Nine. Um, ʻike wau i nā maka kamaʻāina iaʻu, kamaʻāina wau iā lākou, a uh, na nā sisters i a i haʻi ʻōlelo um, i ka hālāwai mua, a ua maikaʻi nō ka ka mea ʻano kamaʻilio liʻiliʻi pili ana i ka e like me kēlā haʻawina um, i hala aku kēlā pule aku ka um, ka ʻano mōhai o ka wahine, pēlā nō kēlā moʻolelo o ka widow's mite, no laila walaʻau e pili ana kēlā. Hele wau, um, noʻonoʻo wau, ʻaʻole wau hele i ka papa ma hope o ka hālāwai mua. Akā nō naʻe, ua komo wau, hele wau i ka papa um, ma hope, a, a ua maikaʻi loa. Um, ʻano lōʻihi, akā, ʻo koʻu manaʻo, kēia lā ua hauʻoli loa. Mahalo wau i ke Akua. ʻIke wau, um, kekahi o nā nīnau i nīnau ʻia ma mua, pehea lā i pōmaikaʻi ʻia, pehea e ʻo ke Akua e kōkua mai ai. ʻO ia hoʻi ka, um, i ka, ka hoʻi ʻana um, i kēlā ala. Um, ma laila nō ka hauʻoli. Um, I loko o kēlā, o ka papa i kēia lā, wahi a kekahi wahine, hoʻāʻo ʻo ia e lilo i wahine hauʻoli i nā manawa a pau. No laila, kekahi manawa hauʻoli wau, ka hapanui o ka manawa, kekahi manawa ʻaʻole hauʻoli. Eia naʻe, e hoʻāʻo ana wau e lilo i wahine hauʻoli kekahi ma nā manawa a pau i loko o ka mea maikaʻi ʻole, i loko o ka mea maikaʻi, nā mea a pau. Um, kēia mea, kēia ʻano mea pilikia, he ʻano pilikia nui, akā nō naʻe hauʻoli wau no ka mea Ma muli o kēia pilikia nui, kūpono koʻu huli hou ʻana i ke Akua. ʻAʻole wau namunamu kēia manawa. Ma mua, namunamu paha wau, akā kēia manawa, hauʻoli loa wau. Inā hiki iaʻu ke loli i koʻu manaʻo, um, ʻo ka ʻo ka inoa kala mai nānā wau i koʻu mau notes i kākau ʻia, um, ʻo ka ʻo ke kumuhana o ka haʻawina i kēia lā ma kaʻu papa ʻo ia hoʻi ka Is the plan working? No laila, ʻike mākou, hoʻolālā mākou kēlā me kēia ʻano mea. Kekahi manawa, makemake mākou i nā mea kikoʻī e holomua e like me ko mākou makemake. ʻO ia nō koʻu ʻano kekahi, akā, inā hiki iaʻu ke noho ma ke ʻano he wahine hauʻoli a wahine um, hopohopo ʻole ma kekahi ʻano, maikaʻi ka hopohopo, akā ka hopohopo nunui ʻaʻole paha maikaʻi kēlā. Inā hiki ke hilinaʻi a ʻike, ʻaʻole paha kēia ka mea a ke Akua i i hoʻolālā ʻia. ʻO ia nō, yeah. Um, ʻaʻole paha ʻo ia i hoʻolālā ʻia, ʻia e like me ko mākou makemake, e like me ko mākou i hoʻolālā ʻia. No laila, inā hiki ke ʻike i nā loli, a maikaʻi ka hoʻolālā ʻana, e loli ana kekahi mau mea. I nā loli, ʻaʻole hopohopo nui, nānā i nā loli, hoʻāʻo e aʻo paha mai kēlā mau loli he aha lā, a laila holomua mau a e ʻokoʻa ana paha ka ka mea i hoʻolālā ʻia, akā um ma ka hopena, ʻoi aku paha ka maikaʻi o ka mea um ma waho o ka mea i hoʻolālā ʻia. Mai maopopo anei ʻoukou? ʻAe, ʻoi aku, ua ʻike wau ma koʻu ola kēia mau mahina i hala, ʻelua, kēia mau mahina ʻelua i hala, ʻelua, ʻekolu, um, you know, ua hoʻolālā ʻia, akā ʻaʻole i holomua kikoʻī e like me koʻu makemake, akā ʻo ka hopena, ua nani nō, ʻoi aku ka nani. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻike i ka nani loa, akā ʻoi aku ka nani o ka mea i i noʻonoʻo no laila ʻaʻole wau ʻike, ʻo ia nō ka hoʻopōmai ka pōmaikaʻi a ke Akua ʻike wau ma koʻu ola i kēia mau mahina ʻekolu i hala. No laila, mahalo nui e Kēhau no ka kēia nīnau. ʻAe, mahalo iā ʻoe, e Leone, no ka mea, manaʻo wau, e like me kā ʻElisai i ʻōlelo ai, ʻaʻole wau haʻalele iā ʻoe. ʻO ia paha ka manaʻo. ʻO ia ka manaʻo o ke Akua iā ʻoe, iā kākou. ʻAʻole ʻo ia e haʻalele ana iā kākou. Manaʻo kākou ke peku ʻia, ʻeā, me ka, a ma ka ʻelemu, akā, aia ʻo ia e kakali ana, e pahupahu ana me ke aloha, e kakali lōʻihi ana paha, e kakali ana iā kākou. No ka mea, ʻo ia ke Akua aloha, ʻo ia ke Akua lokomaikaʻi, nā mea me nā hua maikaʻi ma laila nō o ke Akua. No laila, ʻae, ʻike ʻia ka nani o kou moʻolelo i hōʻike mai ai e Leone, mahalo iā ʻoe. Ua nani nō. Maikaʻi. Um, e hoʻomau kākou, eia nō kekahi kiʻi hōʻike ʻia ka lawe ʻia ʻana, ka piʻi aʻe ʻana o ʻElia i ka lani, a ua ʻike maka ʻia e ʻElisai ma neʻi. A me ia manaʻo, ʻoiai kekahi mau minuke i koe, hiki nō ke heluhelu ʻia kēia mau paukū ʻelua, makemake e noi haʻahaʻa iā Keliʻikanoe e heluhelu mai kēia mau paukū ʻelua ke ʻoluʻolu. ʻAe. ʻĪ akula ia, He mea paʻakikī kāu i noi mai nei. Inā e ʻike ʻoe iaʻu i kuʻu lawe ʻia ʻana mai mai ou aku lā, kala mai akula, pēlā e hana ʻia mai ai nou, akā, i ʻole, ʻaʻole e hana ʻia mai. A i ko lāua hele ʻana aku e kamaʻilio pū ana, aia hoʻi, he hale kaʻaahi a me nā lio ahi, a hoʻokaʻawale ʻia lāua a ʻelua. A piʻi aʻela ʻo ʻElia i loko o ka puahiohio, a o ka puahiohio i ka lani. Mahalo. No laila, uh, kēia kau, um, e kālele kākou ma ka, ma ka ʻumi. Uh, no ka mea, ua nīele ʻia ʻo ʻElia, ʻeā, e pāpālua mai kou ʻuhane ma luna oʻu. No laila, eia nō ka pane ʻo ʻElia iā ia, he mea paʻakikī nō, e like me kā um, Keliʻikanoe i heluhelu mai, i heluhelu mai ai, he mea paʻakikī nō, akā naʻe, e ʻike ana ʻoe inā lawe ʻia wau i ka lani. Uh, no laila, e, e, e ʻae ʻia ana, e ʻae ʻia ana kēlā kāu noi e ʻae ʻia ana nō. Uh, no laila, nani kēlā iaʻu, he mea nani nō ia, ka pilina ma waena o lāua, ka nīnau paʻakikī i ʻōlelo ʻia mai ai iā, uh, iā ʻElia. Makemake wau i pālua o kou ʻuhane ma luna oʻu. A ua pane, ua pane ʻo ʻElia e like me kēlā. He mea paʻakikī nō, akā, na ke Akua e hoʻoholo, a inā nō um, he mea kūpono e hana ai, e hana nō ia ana nō. No laila, eia nō ka hopena, ua ʻike maka ʻo ʻElisai i ka, um, i ka kāna, kā wai, kā ʻElia, kala mai, piʻi ʻana aku i ka lani, a ma ke ʻano he hōʻailona, hiki nō, ua lawa kūpono kou hiki ke hoʻomau ka hoʻoilina o, o ka mea um, ma ke ʻano he kaula. So, uh, ʻae, no laila, makemake e hāpai ʻia kēia. He, he manaʻo paha ko haʻi e pili ana kēia? Inā nō, loaʻa nō. Inā ʻaʻole, e hoʻomau kākou. He manaʻo iki okay, iki uh, kaʻu. Um, i, ka, i ka lohe ʻana i kēia moʻolelo, um, kau koʻu manaʻo i ka manawa a Iesū i kipa aku ai i kāna poʻe ma ʻAmelika. A noho ʻo ia me lākou um, i kekahi mau lā. A ʻaʻole i makemake um, ka poʻe iā ia e haʻalele. Um, pēlā pū paha me Elisa? Elisa? ʻElisai. ʻElisai, ʻae, mahalo. Me ʻElisai, um, uh, mamake paha ʻo ia i kekahi mahele o ka ʻuhane o kona kuaʻana e noho pū ma luna ona. Um, e like me kā Iesū ua hoʻopōmaikaʻi ʻo ia i nā kanaka a pau a ma mua o kona haʻalele ʻana i hiki ke waiho um, i kona ʻuhane me lākou. Um, no laila, ʻo ia, ʻo ia wale nō, um, ua kau koʻu manaʻo iā Iesū. Um, a e like me ka, nā manawa um, a ka polopeka, ʻaʻole, a ka pelikikena, ka, ke kāula o kēia lā, mau lā, um, i i ko lākou uh, kipa ʻana mai uh, ma Lāʻie nei a i ʻole i, i ʻō i ʻaneʻi. Nani, nani ka nohona. Ka noho ʻana i mua ona, um, i kona alo, um, haʻo, haʻo mākou iā, iā ia ke haʻalele. Um, no laila, penei paha me Kala mai ke poina nei i nā inoa Hawaiʻi. Me ʻElia a me ʻElisai. Um, akā ke ʻōlelo nei, ah, mākaukau, mākaukau ʻoe, holomua. Hiki iaʻu ke haʻalele iā ʻoukou no ka mea mākaukau ʻoukou e hāpai, e hāpai i nā kuleana um, no ka pule. Um, ʻae, mahalo. Mahalo iā ʻoe, iā Hulani. Ua lohe wau i kekahi leo ʻē aʻe, um, he manaʻo ʻē aʻe? ʻAʻohe oʻu manaʻo a i waho o kekahi nīnau, um, ʻoiai liʻiliʻi ke kiʻi a pilikia paha kēia mau maka luahine. He aha kēlā mea uh, ʻeleʻele ma ke kiʻi ma lalo o kēlā um, mea kuehu, e kuehu lepo ana, e, he, he, makani pāhiohio, pua hiohio. Mhm, mhm. Uh, ʻoiaʻiʻo, uh, ke kuhi wale nei wau. He ʻano pōhaku ke nānā aku, eia naʻe ʻaʻole wau sure loa. Um, akā naʻe, kupanaha wale ke nānā aku. Um, manaʻo wau ke kanaka kaha kiʻi, ʻo ia nō kona manaʻo e, well, ʻaʻole wau ia kanaka no laila ʻaʻole wau ʻike. Eia naʻe, ma, ma koʻu wahi maka, ʻike ʻia kekahi ʻano pōhaku. ʻAʻole naʻe wau sure loa inā ʻo kēlā ka mea pololei. Yeah. Kala mai. Mahalo. Mahalo. Ke. A mahalo nui i nā manaʻo i hāpai ʻia mai ai. Mahalo nui. No ka mea, he uh, mea e paipai ana iaʻu ma kēia haʻawina uh, no, uh, no laila, mahalo nui iā ʻoukou a pau. Aloha nui wau iā ʻoukou a pau. Uh, no laila. Ua ʻano pane ʻia kēia nīnau, uh, well, ʻaʻole he nīnau, akā, ma hope o ka haʻalele ʻana o ʻElia, ʻike ʻia kēia, ʻeā, kēia mea he ʻaʻahu nō ia e like me kēia nīnau, he aha kāu e ʻike mai nei ma ke kiʻi? ʻAe, ʻike ʻia kekahi ʻaʻahu e heleleʻi ana mai ka lewa lani a hiki ka honua. No ke aha paha kēia? ʻAno hāpai ʻia ka um, kekahi ʻano pane. Makemake wau e um, e hoʻolohe a hoʻonanea i ka i nā manaʻo maikaʻi o kēia wahi panela. He aha kā ʻoukou manaʻo e pili ana kēia? He manaʻo ko kekahi? I mea aha ka ʻaʻahu i, i mea e malu ai ke kino, eh? A no ke aha he, he ʻaʻahu ʻulaʻula? No ka mea, ma o ke koko lā o Iesū Kristo, o Iēhova, e maluhi, e, e kau ai ka, mal, ka maluhia ma luna o ke kanaka. No laila, i koʻu manaʻo, ʻo kāu nīnau mua ʻeā no ka maluhia, pehea kākou e loaʻa ai i ka maluhia? Ma mua o ka pule ʻana, he aha kā kākou e ʻōlelo ai? E, e hoʻomalu kākou e hoʻomalu kākou. A e like me kā Iēhova e e hoʻomalu ana iā kākou mai ka lani mai, pēlā nō hoʻi ʻo ia e, e hana ʻia mai nei. E like me kāna i hoʻokiʻekiʻe aku ai iā ʻElia, pēlā nō hoʻi ʻo ia e hoʻokiʻekiʻe aku ai iā ʻElisai. A pēlā nō hoʻi ʻo ia e hoʻokiʻekiʻe iā kākou i luna i ka lani me nā hoahānau, me nā poʻe ʻohana, me nā poʻe hoahānau, um, ʻae, a pau loa. Mahalo. Mahalo e Lono. Mahalo i ka hoʻākāka ʻana mai um, i kou manaʻo. Um, ua hāpai mua ʻia ka manaʻo e ʻoe, e Lono, me ahu i koʻu manaʻo e pili ana ka hoʻoilina a manaʻo pū wau kēia he ʻano hōʻailona o ka hoʻoili ʻia kekahi kuleana ma luna o haʻi, ka hilinaʻi ma luna o ʻElisai, kona hiki ke um, hoʻoholomua ka papahana o ke Akua ma ka honua nei. Um, a laila, e ʻike kākou, ʻeā, um, ma nā puke hemolele ka hoʻi ʻana mai o, o ʻElia, kona kuleana nui o ka hoʻihoʻi ʻana nā kī e like me kāu i hāpai mua ai, ʻeā, e Lono, nā kī o ka ʻoihana kahuna. Um, no laila, mahalo nui. A me ia manaʻo, makemake e hōʻike aku i kekahi kiʻi o kēia wahi kāula o kākou i kēia mau lā, ʻo ia hoʻi ʻo Pelekikena Russell Marion Nelson. Hānau ʻia ʻo ia i ka lā 24 o Kepakemapa ka makahiki 1924, No laila, 97 ona makahiki, he kanaka ola lōʻihi nō. Um, he kanaka i hana me ka puʻuwai, ʻeā, ʻo ia kāna ʻoihana, cardio surgeon, kēlā ʻano. Um, he kanaka hahai i kona um, i kona ʻano o ka hana, ka nānā ʻana iā ia iho, kona kino maikaʻi, a uh, ola maikaʻi, ola lōʻihi ʻo ia. Hahai ʻo ia i um, kano, uh, kona ʻano hana. Um, ʻae, no laila, nui nā haʻawina i aʻo ʻia ai mai kēia kanaka nei. ʻO kekahi mea aʻu i, uh, i aʻo ai, ʻo ia nō ka hele ʻana i ka hale laʻa. ʻŌlelo ʻo ia, inā ʻaʻole ʻoe hele i ka hale laʻa, ʻaʻole ʻoe kū e hele i ka hale laʻa, e hoʻomau i ka hele aku i ka hale laʻa i hiki ke aloha aku i ka hele ʻana i ka hale laʻa. ʻO ia kāna i hāpai ai i ka mahina ʻo ʻOkakopa i koʻu manaʻo. No laila, ʻo ia kaʻu hoʻāʻo nui e hele i ka hale laʻa i kēlā me kēia mahina, no ka mea, inā nō hele wau i ka hale laʻa, e ʻimi ana wau i ke Akua i laila, a e pono ana wau iā ia i koʻu ola No laila, ʻo ia kekahi o nā ʻano haʻawina aʻu i aʻo ai mai kēia wahi kanaka hū ikaika a mana loa. Makemake wau e nīele aku iā ʻoukou e nā hoa, ʻoiai kēia ka nīnau hope loa a laila e pani ʻia ana kēia. Inā he um, haʻawina i aʻo ai e pili ana um, no kēia kaula. He manaʻo paha ko kekahi? ʻO koʻu manaʻo, um, he kaula nānā i nā mea hou. Um, ua loli nā mea like ʻole, nā mea he nui ma kēia hale pule. Um, kekahi mea ʻaʻole maʻa mākou, um, kekahi mea mahalo nui ua loli kēia ʻano mea he aha lā, akā Nui koʻu aloha no kēia kaula no ka mea he ʻano um, oh, pehea lā e ʻōlelo ai? Uh, ʻo kona noʻonoʻo uh, i koʻu manaʻo na ke Akua i haʻi iā ia, akā um, ʻike wau nānā ʻo ia i i nā ala hou, nā ala kūpono no ka holomua maikaʻi ʻana o kēia hale, hale pule. Um, no ka mea, ʻike mākou kēia mau lā, um, ma muli o social media, he aha lā, hiki nā kānaka a pau ma kēia honua nei ke ke ʻike i nā mea he nui a aʻo i ka mea maikaʻi, um, ka mea pololei, ka mea pololei ʻole paha, ʻaʻole wau ʻike akā ma kēia au, um, i koʻu manaʻo maikaʻi kona alakaʻi ʻana iā mākou, um, no ka mea ke ʻaʻole nui ʻino nā loli like ʻē, like ʻaʻohe loli ʻano ʻē, akā he ʻano loli i i hiki nā kānaka ma kēia honua nā nā ʻano ʻokoʻa ka ʻokoʻa ka ʻēkoʻa paha o nā kānaka i hiki ke ʻike paha a i ʻole ʻimi kekahi i hiki ke pili me kēia hale pule. Um, ʻo ia nō koʻu manaʻo, he, he kaula e nānā ana i ka holomua ʻana mai kēia mua aku i nā mea hou, no ka mea, ke holo wikiwiki nei ka wā, ke holo wikiwiki nei ka noʻonoʻo o nā kānaka a pau, a pono ka hale pule e ʻano holo wikiwiki um, paha me nā kānaka kekahi. ʻO ia nō koʻu manaʻo. Mahalo. Mahalo e Leone. Mahalo nui. ʻAe, he manaʻo ʻē aʻe ko kekahi? Aloha, aloha nui wau i kona ʻano. Uh, ʻo ia paha koʻu manaʻo no nā kaula a pau, akā, um, you know, ma ka hala ʻana o Monson, ua uē nui a kaumaha, a laila, uh, ma ko Nelson alakaʻi ʻana iā kākou, nui koʻu aloha i kona ʻano. Uh, ua ʻimi wau i ka huaʻōlelo kūpono i koʻu manaʻo ʻo, ʻo ke akahai uh, ka huaʻōlelo no, no koʻu manaʻo, no kona ʻano. Um, a nui kona minoʻaka. A uh, ke noʻonoʻo nei wau ma ke alakaʻi ʻana i kēia kēia ʻekalesia nunui, nui paha nā mea e e kau ana ma ke poʻohiwi a hiki ke kaumaha kēlā a ma ka hāpai ʻana i kēlā mau mea a pau. Uh, minoʻaka a ʻōlelo ʻo ia, nui kona aloha iā kākou, no laila, nui koʻu aloha i kona ʻano. Mahalo, mahalo nui. No laila, e hoʻi ana i ke kumuhana, ʻo ia nō, aia he kaula i ʻIseraʻela, a ua ʻike ʻia um, kekahi manaʻo e pili ana, kekahi mau manaʻo e pili ana iā ʻElisai lāua ʻo ʻElia, a laila. hoʻomau ʻia a hiki i kēia mau lā. He hōʻike iaʻu o ke aloha i ke Akua iā kākou no ka mea e pono ana i kekahi kāula e kia e alakaʻi iā kākou i loko o kēia mau lā. No laila, mahalo wau i ke Akua i ka um, hōʻike ʻana mai i kona aloha iaʻu ma o kēia wahi kāne ʻo Russell Marion Nelson a me nā poʻe o ka ʻekalesia, nā poʻe lokomaikaʻi o ka honua e hōʻike mai ana iā kākou i ke ola maikaʻi i hiki ke mau aku e hoʻo e noho mau me ke Akua ma o ka hahai ʻana i kēia ʻano mau poʻe maikaʻi ma ka honua. No ka mea, loaʻa ka ʻino a loaʻa nō nā maikaʻi. A kēia kāne he maikaʻi e hahai kākou. No laila, kēia kuʻu wahi haʻawina e um, e waiho ana i mua me, i mua o, ma, o ʻoukou, o ʻoukou a pau me kuʻu aloha a me ka manaʻolana e hoʻomau kākou i ke ala kūpono e hahai mau i ke Akua. No laila, mahalo nui. Mahalo a nui e Kēhau no kou aʻo ʻana mai a me nā poʻe e e hōʻike mai ana i kou ko ʻoukou manaʻoʻiʻo. A waiho aku wau i koʻu manaʻoʻiʻo uh, no kēia pelekikena ʻo Neli, Nelikona. Uh, ua hele aku wau i ka ʻaha hālāwai, ka manawa i kau ai kēlā ʻaʻahu ma luna ona e, ma Loko Paʻakai, a ua ʻike maka nō hoʻi wau i ka mana a ke Akua i kau maila, i kau maila ma luna o mākou ma kēlā hālāwai. Mahalo aku wau i ke Akua, aia nō he kāula i ʻIseraʻela, he pololei. A ʻo kāna kauoha i kēia manawa i nā poʻe ʻōpio, a pēlā nō hoʻi iā kākou nā poʻe mākua a me nā poʻe kūpuna, a pēia nō hoʻi noʻu poʻe tūtūa, ʻo ia hoʻi e hoʻohui, e hoʻohui kākou i kā ʻIseraʻela i kēia mau lā hope nei. A me ia manaʻo e noi aku wau iā ʻAhulani e pule hoʻokuʻu no kākou. Mahalo. E pule kākou, e ke Akua, ke Akua o ka lani, ke Akua o ka honua, ke Akua o mākou a pau. A mahalo nui iā ʻoe kēia hui ʻana me ka haʻawina i, i lohe ʻia. A mahalo nui um, kou ʻUhane Hemolele i noho pū me mākou i hiki ke aʻo a a um, a holomua ma ko mākou mau ala ponoʻī. Um, e ʻoluʻolu, e pōmaikaʻi mau iā Pelekikena Nelson, nā pīhopa, nā pelekikena, o nā mokuʻāina, a me nā alakaʻi a pau o ka hale pule. Um, e ʻoluʻolu e hoʻoikaika iā lākou i hiki ke hāpai a ʻauamo kūpono um, i ko lākou mau kuleana a pēlā pū me mākou um, e paipai mau iā mākou e hō mai um, ka ʻike a me, a me ka me ka ikaika i hiki iā mākou ke ʻauamo mau i nā kuleana uh, ma ka pule a ma ka ʻohana a ma ke kaiāulu. A e ʻoluʻolu e um, e huikala i kā mākou mau lawehala, a e ʻoluʻolu e um, lawe i kā mākou mau nāwaliwali a e hoʻoikaika. Eia kā mākou pule ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Mahalo nui. Mahalo.